Sermon ngai ding i ready ta hia? Ready maw? Okay, na ready uh leh minute set kan, 30 khawng na kiang ua tek tawh na kiho un, amau zong pausak un la maw? No bek pau kei un la. Tukal Topa'n hong hopihna kammal khatpeuh la, na lungsim ah hong suak khatpeuh na kikum un la. Hong kikum pak un la, kup ding hong nei lote keu mahmah uh ahih man December ciang mei lah dingin na zang un cih zong kigen nuam hangin maw. Na na kikum pak vua leh. Tukal Topa'n na lungsim ah bang kammal hong suaksak, bang la hong suaksak ci ei zongin a maw. A la bel na na kisak dihdih kei un lai zongin a, a la thulu khawng bek na gen un maw. Tua khangno pawlkhat in a aw kaih khawng tawh sa mai leu kilawh mai ciang. Okay. Dena sangmuan dante khangno Pasian it maw? Teenage ahih lai pan un a kum 13 pan 18 gual ahih lai pan pek un Pasian it in a, siate tawh kithuah. Nu le pa kiang pan tu i pigal pek ah khualzin a, sangkah in a tatsia tuan het lo mawte. A Pasian mau a bel suak, hih lai-a no a ding Christian University lianpen ang kah hi in a, Topa thupha tawh, ka phat nai lo in amau Topan thupha pia in a, student debt zong a nei lo maw? Leibat zong a nei lo, a sang a zozo hi in a. Tua bangte khawngin Pasian mah a cih tiltel lai pen Topa tung nakpi tak i lungdam ding hi maw? Tua ahih manin a Topa in a sangmuan ahi zong, nu a pate zong thupha hong piaksak hen la. Hih lai kong pai theih nadingin a ko kiang pawlpi upate, Cross Vision Church makaite'n zong phal ahih man amau tungah lungdam. Tua lakah, a US kumpi in a, visa hong pia phial le zong, innsung pan visa ngah kei leng hong kileng thei lo ding ahih manin a Home Affairs lamte maw, ka zi, ka lawmnu Kimboih le ka tate in a Home Affairs te'n zong visa hong pia ahih man amau tungah zong hih lai-ah lungdam a ko hi ngei maw, ciah ciang bangmah thu nai nawng om lo dingin a, hih teng a kisiang gen hi a ngei. Tua khat hong hi hen la. Tutung pen nungkum lam zong hih lai-ah, Mah Ciangte pawlpi khawng ah zong pai ding gel pian, tua zawh hih lai-ah zong siamangpite mah in hong hopih ahi zongin a, state dang ah zong kihopih in visa ka seuh le ngah lo maw? Ngah lo in a, ahi zongin a tua receipt mah tawh, nung deuh in a, nung lam, nung kha lam deuh in a, seuh kik theih ahih manin a, siamangte, dongpite in hong hopih kik ciangin a, vial nih try thei man ka va pai kik le lah, tua lai-a ka pai masak a na lai kim lo hong cih uh pen a, tuate khat zong ngen kiuhkeuh nawn lo in a, nang bang vai ci-in a conference a thu gen ding ci-in, ei pau in bel hong hopih sam kei, ahi zongin a conference a thu gen ding ci-in a, bang pau a gen ding ci-in, Mikang pau ci-in a, tua zawh ciangin a thu khat le nih hong dot beh lai-in, kum 10 visa hong ci lau mawk e. Tua ciangah, in, Topa thupha maw, in, tua ciang ciah dildel. Hih lai, Chicago ah, hong bang masa in a, Chicago Conference hong nei in a, khangno, Maryland pan, Washington DC pan khawng in zong khang, state 11 pan khangno hong paikhawm in a, Doctor Lian Mungte, Doctor Piang Boihte saina tawh, amau thusiamna tawh conference nei in a, biakinn gol mahmah khat ah tua takah khangno 500 val hong pai in a maw, state tuamtuam pan, dotna le dawnna hun ahi zongin a, North America khangnote pen na pil mahmah ta in a, a thu ngaihsut uh zong na thuk mahmah ta, science leitung pilna le Lai Siangtho cih khawng ahi zongin a, ahih kei leh Pasian in mi hel ah, naupang no khat bang Pasian in mi hel ah, nungak no khat hi zaw e, university kah khat, Pasian in mi hel ah koih ahih leh itna Pasian hi mah ding hiam cih khawng maw. Tua bang khawng ahih kei leh naupang no kum 7 ding khawng khat in a, thupha i cih bang hi hiam cih khawng dong e. In, nung dot, nung thudot pen a thuk zia na thei hia cih kik sansan a om e. Prosperity gospel hauh nading bekbek a gente tawh zawn nading poverty gospel i Christian i hih leh zawng ding hi a ci tantante kinialna lianpi pen thupha i cih bang hiam cih khiatna theih loh man uh hi cih na thei hia cih kik sansan e. I, a profound dan, a thupit dan maw a dotna pen, what is a blessing? Thupha i cih bang hi hiam cih, zing a thai a zong sut ding i hi a, bang hang hiam cih leh, hih gam khawng ah i om ciang, nidang bel, thupha Pasian hong pia ding hi cih tawh Pasian kibel in ah, tun hih gam khawng a Topa in ah thupha a piaksa gam khawng i tun ciang, i sangkahpihte Pasian um vet lo, thungen vet lo khawng ei sang hauh zawk ciang, Pasian a nei vet lote khawng in cancer khawng hong nei vet lo in ah, a thungen ngen khawng in cancer khawng hong neih ciang, thupha i cih bang hi mawk ding hiam cih pen a khiatna le i dot ziang tuam mahmah ta maw. Tua ahih manin ah tuate khawng zong zing a thai ah gen to ding hi a ngei maw. In ah, ahi zongin ah America te bel na sensang uh cei hong zahtak i ngei. A sensang semsem ahih hang thuk semsem a Pasian a it a, Kha Siangtho tawh kithuah dingin a Topa'n thupha hong pia semsem hen maw. In ah tua khat, thupha a kipaih nuam hi hangin ah, ko bel tu teng nuam na sa lua ung in ah, camp sungah zong building khat ah Sia Mang le Sia Manu tawh, Nu Cing le Pa Kham tawh ko a giak khawm kai ciang uh a, naupang lawmta a kikhenkhia thei lo ding mahmah bang, zing nai 1 tantan khawng ko teng tu in a pau tutup kei maw. In ah ki-it mahmah, siate zong thupi ka sa, hong tutpih tangtang uh. Khangnote sound ngaih concert thuap 10 khawng mah bang zezen phial zong amau tutpih tangtang, lampih tangtang ahih manin a siate zong thupi sa mahmah i ngei cih khat zong hong gen nuam pak i ngei. Light out of darkness, bridging the disconnection so the second generation keeps the faith, kong ci a. Khang nihnate in ah i upna hong letpih theih lai nadingin ah, dena sangmon in uh gen, i nu i pate Pasian i khang nihnate in hong letsuak lai nadingin ah, bang danin thu ngaihsunin, bang danin thu ngenin, bang danin ah a lettui in ah a practical in kalsuan leng maw, tua pen hoih ding hiam cih pen tuzan kong genpih sawm hi ei. Korin nihna hong bulphuh phadeuh ding ka hi a, ahi zongin a om den ding hi lo, le book study si lo ahih manin ah thulu nei dan khat in ah hong gen ning in ah, Korin gam pen America tawh kibat mahmahna om in ah, Rome te in ah a puahphat kik gam hi in ah, sumbawl la tam, sum la tam, khualzin la tam, hauhna la tam maw, thangtatna la tam in ah, tua bangah a pil la tam, mipil la tam, thugen siam la tam, arts khawng la khangto mahmah. Tua bang kawmkal ah sawltak Paul in ah Topa Jesu thu a va gen ciang nakpi takin hong lawhcing. Tua sung panin ah ei zong tua bang America ah pilna tam mahmah, hauhna tam mahmah, siat theihna ding a tam mahmahna mun ah, Sia Thawng Kim cih dan le lungsim hem lam a tam theih nading gamah i om laitak maw. Tua laitakin ah Topa sungah bang danin nungta leng hoih ding hiam cih pen limtak Korin laikhak nihna panin ah tuni Lai Siangtho mun tuamtuam lakhawm in ah hong sutpih nuam ka hi a. Tua panin ah i upna ah i khen loh ding ahi napi i khenkhak thu thum hong genpih ding in ah, tua gawmkhawm leng i Khristian upna i taten zong hong luahsukpih zo ding a, Pasian sungah nuam hong sasak ding uh hi cih pen tuzan kong gen noppi pen hi ei maw. Khangnote pawlkhat hong lusuk le na telsiam unla, sun nai 2 kimin hong ciah pan ka hih man un ah, amau zan nitak khuamial nuai ah zong bawlung a sui mai uh hi vo. Bawlung a uk dan uh pen. In nopsak cihtak nuam a sa hi mai uh ei. Ko a siaten zong la nuamsa ung, khangnoten zong la nuamsa maw. Hih Korin gam ah pen America tawh kibang ka sak mahmahna pen Korin khua pen Rome te om, Greek te om in, Judah mite om ei ve. Tanglai pilna teng le galkap hatna teng le thupitna teng a kigawmkhawm hi in ah. Rome mite na bang thupi sa uh hiam cih leh glory, vangliatna, tua hanga leitung bup khempeuh phial la phial uh ei ve maw Rome ten. Amau glory, vangliatna suang mahmah. Greek te leuleu ciang philosophy, wisdom, pilna hong kipatna kici liang in ah, pilna, knowledge, theihna na suang mahmah in ah. Jew te leuleu ciangin ah khuavak maw. Topa pen kei a dingin ka meivak hi maw. Pasian kammal pen lam hong lak meivak hi ci ei zongin amau light, khuavak pen thupi na sa mahmah in ah. Sawltak Paul in ah Korin khua ah Topa Jesu tawh kisai hong gen ding ciangin ah, hia kammal khat, Korin nihna a lian 4 a neu 6-na ah, Pasian in ah i lungtang ah the light, Jew te thupitsak penpen light, khuavak a genna hi. Of the knowledge, Greek te thupi sak penpen pilna. Of the glory, Rome ten thupi a sak penpen vangliatna pen Jesu maitang ah hong tangkhiasak hi ci. Leitung a civilization thupi penpen thum. Tuni dong mah a pilna uh kikankat lai. Philosophy sinten thei ding maw. Pre-Socratic te ahi zongin a Socrates mate le Socrates le Aristotle le Plato hong khang un ah tuni dong leitung khempeuh mi lungsim buaisak uh hi maw, a laigelh teng uh tawh. Ai hang pil kisa mahmah hi. Sampul liang a kisim. Tel zo lo dekdek lai. Sia nang kong cih nai bel hi lo hi maw. Bel a kibang hi ang e. Kei Sia Mangpi tabeh kai ciang ka tal zong lamdang na sa lo kei un maw. Ok. Ina tua civilization teng thum pen Greek te ah pilna lam pana Jesu en ding na hi leu zong amah maitang a pilna dim hi, en ngam un a ci. Vangliatna suangte na hi leh zong Jesu maitang enin amah a vanglian zaw kan lai hi. Kha mit khua vakna Judahte bang a zong na hi leh zong Jesu maitang enin ama tangpha zaw lai hi na, na lungdeih a kicinna pen Jesu ahih man Jesu en un Korinte aw. Amah sungah na deih khempeuh kicing hi ci. Tua ahih manin ah tua Jesu i et laitak, en zong i saksak laitakin ah et ding dan kician, gawmkhop dinga kilawmpi i gawm loh pawlkhat in ah a khang a khang ah i upna piaksuk, i piaksuk zawh loh khak ding lau mahmah ka hih manin ah tua deihsakna lianpi tawh hong gen nuam hi ngei maw. Dawimangpa in ah i khangthakte hong zet ding, nu le pate zong zet ding, ahi a zing ciang nu le pate a ding zong limtak gen ni in ah. Dawimangpa in hong zet ciang thu nam nih hong hih sawm ding ahi ve, khatna na upna uh hong siatsak sawm ding hi. Timothy sung sim le uh cin, tua sungah sawltak Paul in ah Hymenaeus te khawng na na tai in ah, a upna uh tembaw siat bangin siasak ta uh hi. They have shipwrecked their faith maw. Shipwreck ci e, tembaw siat bangin ah a upna uh siasak uh hi ci in ah. Na na laupih mahmah, dawimangpa pen na upna a siat ding. Upna i cih ciang theihna ciangtan bek hi lo in ah, kingakna hi, hih pen muang ka hih man va kinga cih banga Topa Jesu muanga i lungdam nading, i lungmuan nading, vantung tun nading, i mailam thu ding ahi zongin Topa tung a kingak ngamna pen hong lakkhiatsak ding ahi ve. Zetna masa. Tua hong lakkhiatsak ding pen hong lauhuai mahmah ding hi. Lampi tam theithei hong zong ding in ah. Den ciang i thupha san luat khawng zong Topa tungah i kingak nawn lohna hong hih khak ding khawng zong hong lauhuai mahmah ding ahi a. Ko kei ka neu lai in ah ko sumbuk nei in ah Topa thupha tawh Lamka dingin a kithei kha mahmah sumbuk hi in ah, Sia Nang Note pawl sumbawl hon khat amau hong zin uh ciang ko kiang hong kinga thei zel in ah, yen dah mai ding ka hia le. Hong mudah kei un la maw, eng nan hong nuihsak sawm ing ei, ciamnuih la siam lo kai ciang maw. Ka Pa Kham No kiang FEMC biakinn kong din toh ciang, mi pawlkhat kong et ciangin ah, thu mawh hun lai hong phawksak uh teh ci ning ka ci hi na. Tua hun lai a tel siamten tel mai ni uh teh mate. Tua sumbawl in hong kizin ngeingai hun lai in ah, Sia Dongpi pate pawl ka sumbuk uh ah, niangtui bek mah a dawn uh hi, a dang bel tam gen kei ni na. A CBA saidan deuh pian khat ai cianga ko a pen, tua sumbawlte zong hong pai thei zel in ah, tua bangah nuam kisa veve in ah, ka nu zong aman Kawlgam pan hong paitote, amah zong Tonzang khuasuak ahih manin ah, Kawlgam pan hong paite it in ah, aman gamgi a vola, amah mawtaw tawh hileh lot thei uh, matpong kisam lo thei ahih manin ah, tua bangin ah ka nun na la zel in ah, thong kia le uh lah, va tankhia zel cih bangin ah, nuntakna na na kizangin, Topa thupha tawh, a no zah in ah a hau lela ka hih loh uh hangin ah, ko khomkhom in nuam na na sa hi ung. Ahi zongin, ko pen siate khawng dawnin, an khawng uh huansakin, love gift khawng pia-in, kikhawm lo hi vet se kai ve maw. Sia Pau Pu, Sia Zem Pau Pu in ah ka nu galna ah, ka nu tutpihna ah, hunpi aman hong zatsak ahih man ka nu vuina. Nu Nuam pen a dam lai in ah, Lamka zin kha leng vantung a lei sawm mahmah bangin a love gift hong pia zel ci-in ah. Vantung a lei sawm bang ci liangin. Ahi hang ko tua dan a siate tungah Topa thupha tawh thupha bawl hi ung. Tuni dong mah zong tua thuphate sang kikkik hi ung maw. Ina, a val om lo, ahi zong a biakinn na tung lo kei ve vaw. In a sungah kikeu mahmah e. Topa na khempeuh a hoih lamin hong heisak cih thu hi ina, tua lai-in a biakinn na tungin Pasian na zong le ung. I lungtang na tuah tampi tak i tuah kul lo ding hi a cih khong ka ngaihsut hun tampi tak om e maw. Tua ahih man Topa tungah i kingak ding pen dawimangpa na a lampi maw. Kingak loh theihtheih ding dan, thusia zong hi lo lo. Thu hoih vive hi napi, nei leng zong a hoih hi napi. Tuaten Topa tungah i kingakna hong suh ding na pen a man thei mahmah mawk ahih mana. Limtak i pilvan siam hong kul mahmah ding, khangnote a ding bangin zong tua pen pilvan kul ding ahi a. Tua bangin na kingakna, Topa tungah na kingakna zing ciang limsut zaw ding i hih man hong lakkhiatsak zawh kei le zong na lungdamna le na daihna hong lakkhiatsak sawm ding ahi ve. America tung ta, nuamsa panpan ta ni, Pasian tawh limtakin kithuah ni, cimawh a, i inn tungah tui hong keh inteh cih kul nawn lo a maw. Singvua pua ni cih kul nawn lo ding a. No bang Tulsate hampha, i tate zong, nidang ciang Topan thupha hong piaksak ding, Ivy League University khawng ah hong kah zawh ciang, tun college ciangciang pen i kiangah a kah thei, no an huansa tawh a kah theihna munah nupa khawng nuamtak, innkuan khawng nuamtak a, singdang eng lo i kicihcih ding laitak a, kicih thei het lo a, pawlpi khawng nuamtak a, nuai Pasian hoih tak ei lawmlawm, kuaman hong mat sawm se lo, thau la ging se lo i cihcih ding laitak. Tua lungsim nei thei het lo ding a, a phunphun ding a maw. Ka sungpa cih dan le amau Teizang kampau mah fufun fufun ci a maw man, a fufun fufun song ing a, sungte zong credit i piak zel kei le maipha zong kideih veve ai ciang, a fufun fufun ing a dawimangpan hong bawl thei ei ve. Pawlkhat bang vantung a zot kawm uh a zong, vantung i ngak sung zong a lungkhamkham ding hi lo. Vantung a na deihna kicin mah bangin leitung hong cingsak in ci-a i Topa Jesu ngiatin thungen ding hong sawl maw. Tua ahih man vantung daihna, vantung nopna tawh leitung ah zong a om ding kim lai pen. Kikhawm kuan leng la phun, ciah leng la phun maw. I nasepna zong phun maw. A phunphun mai a tomcik nuntak sung lungkimna mel nei lo a dawimangpan hong koih thei maw kei ve. Ei bang khat veivei i lungsim ngaihsutna a naksau pai luat ciang mi pawlkhat pen vantung a zot kawm un a muk uh kising na nauh phei le kilawmsa zen kei ve. Tua bang mi, ei la ei pil kisa pian giugiau sim dingin, mi teng hawm thawhthawh dingin, i theih loh kal dawimangpan i daihna le i lungdamna teng a lakhia na na hi ta in ah. Mi teng hawm thawhthawh zong kipilsak pian, keu kigep lel cih pen thupi tuan lo ei ve. Maw. Tua hanga na upna na kingakna hong lakkhiatsak zawh kei leh na joy, na lungdamna le na daihna, na peace hong suhkhiat sawm ding ei ve dawimangpan. Khristian lungdam, nuihmai siuseu, mi teng it ngaungau, mi maisak pahpah. Dawimangpan a muh ciang kihta ngeungau ei ve. Maw. Bertrand Russell kici England te mipilpa, Pasian um het lo, a laigelh pen in America khawng a zel hi. Pasian up lohna vai-ah. A tanu pen Khristian hong suak leh bung hi. Atheist minthang mahmah hi, kum zalom sawm ni. A tanu in Khristian hong suah ciang, na pan Pasian a um thei lai diam a cih leh, a Khristian muhte pen in lungdamna mahmah nei lo ahih ciang, Jesu hangah mi lungdam taktak tampi mu le bel a lungsim khel zo mawk mah inteh ci. Hitler in Judahte a that dingah a huzap Germany te mipil Friedrich Nietzsche in a pa, a pu pastor, a pa pastor hi, amah leitungah Pasian um lo minthang pen hong suak hi. Pasian si hi cih 1960s America te na Times Magazine na suah liang uh maw. Tua kammal hong bawlkhia pa hi. Superman maw, tua kammal hong bawlkhia pa hi. Mi hat mahmah, phamawhsakna nei vet lo khat bawlkhia dingin ah, hih sisan a hoih lo, poina nei teng that dingin German minam milian mahmah vive bawl ding ci. Tua hangah Germany te World Cup khawng lian ngengaw uh ei ve. Hitler in mi hoih lo a sak teng na that ziahziah in, amah pi nga le letmat khat bekin amah le amah na kithat lo leh bung se ei ve. A ci hoih lo teng that ding a ci hi na man. Tua ding a huzap pa Friedrich Nietzsche pen A pa zong pastor, a pu zong pastor hi. Aman a laigelhna bang gen hiam cih leh, Khristiante ka muh ciang ka luaksuak hi. Hotkhiat mel bek pua deuh leu bel phamawh sa lo hing ci. Kei hotkhiat ta hing, hong kitankhia zo hi. Si phial leng zong vantung kei a hi ci khin napin maigum ngeungau den maw. A maitai zote bang siaisuai khawng ci nuam lai maw. A hehheh sang bel ngaihhuai zaw tham e tua bang mite. No Khristianten ka luaksuaksak uh teh, hotkhiat na hi uh leh hotkhiat mel hong pua ve vua ci e tua German mipil pan. Tua ahih man na upna Pasian tung na kingakna a lakkhiat zawh kei leh zong na lungdamna le na daihna hong lakkhiatsak ding hi. Buaina khempeuh nang kitaklah kul lo, kei kitaklah kul lo. Hih thu pen Pasian sung ka lungdamna le daihna a beisak na tak hi a cih i lim ngaihsut mahmah kul hi maw. Khangnote i pilvan kei leh maw. Marty Sampson, "One way, Jesus," ci i kikopih ziahziah pen aman ko khuavengte hi, Australia te hi mah zong, Aussie te hi. Man Pasian um nawn lo hi hong cihsan ta e. Mah atheist suak ta. No, Joshua Harris, America pan fundamentalist sak mahmah, kihel nangawn Khristian ten zat loh ding hi a ci pa maw. Tun Pasian ka um nawn kei ci hilhel e. Aw, i upna a ne nuam, John Piper gen dan le zingsang kial lap nekin America ah dawimangpan khangnote upna ne hi ci zen hi. 96 kum in ah, hih lai-ah Helen Lee in ah, The Silent Exodus of Immigrants ci-in ah ei pemta pawlpite khang nihnate hun ciangin ah 1.5, tua 1.5 i cihte pen dongpite dante hi, sia dongpite dante hi, khang nih nainai lo amau, khang khat le langte hi amau. Khang nihnate pen hih lai-ah piangte hi maw, second generation, amau pen 1.5ers hi. Khang nihnate hun ciang panin ah 90% bang a nu le pa kikhopna munah kikhawm nawn lo hi ci maw. Sente hi zongin ah, Latin America te hi zongin ah, no bel bang hiam kammal bang a le a nek uh khat tawh lo ngel ve uh cin ah. Thu thakthak ka thei ung tam pian ahi ve maw. Kammal pawlkhat. Ina, tuate hi zongin ah, Asian, Latino hi zongin ah, pemta dangten zong khang nihna ciang a nu le pa biakinn pen 90% in nusia hi ci mawk e. Tua zawh ciang a nu le pa tawh a khankhiatna state a omna khua panin ah state dangah sang kah ding khawng, pilna a sang zaw, nasep sang zaw khawng zuanin a pai uh ciang 66% in ah biakinn nusia hi kici. A vek uh a upna nusia bel hi pah nai sam lo, a hang kikhop thupi sak nawn lo. Limtak ung ngaihsak un maw. Bangzah ta in nang mimal in Pasian tawh kithuah mi na hi phial zong, tua kei, tua zong zing ciang gen ding thupi ka sak nam hi, ei mimal a Pasian tawh kithuah thei. A zong Topa Jesu in nih le thum na omna uh ah kei no laizang ka om hi ci ahih man, hih banga mi Pasian umte tawh Pasian biakkhopna mun ah na pai kei leh a tuam liuliau a hih dante mun bek a Topa ompihna na tan ding pen tangkha lo ding na hi ve. Maw, gathering, church gathering ah presence khat a tuam khat om ei ve. Tua pen suplawh dingin buaihuai mahmah ding, sum mahmah ding hi hang. Ken hih dan teng khawng ka ngaihsut ciang i khangthakte a ding vei taktak a gamdang tung i hih leh a upna uh zong i vei kul hi cihna tawh thu hong sun sawm hi ngei maw. Ka sermon a pan ding hi ta ing e. Na ready uh hia? Tua teng a kong hong ai maw, pawlkhat a ciah sawm khawng om ta na hi maw le. En thu kigen sawm pan. Ina, Korin nihna a lian 4 a neu 16 ung pen ah bang gen hiam cih leh, tua thu hangin ka lungkia tuan kei uh hi. Kote leitung pumpi in damdamin muatlam a manawh ahi zongin ka kha nuntakna uh ah a ni ni-in thaksuak semsem hi ci. I khen loh ding, i khen khak khatna. Revival thupi sa hi hang, ken zong thupi sa hi. Revival i cih pen siang gen leng ei bawl theih mawk hi lo hi. Thu ngen thei hang, Pasian kiang kiko thei hang. Ang Pasian in hong piak kei leh a piang thei thu hi lo ei ve. Maw. Khalamah a site, en misi phong thei lo. Nidang in ah, sang ka kah lai un ah ka siapa khat un ah, han ah hong paipih in ah, ka training center uh ah, han ah hong paipih in ah, han tungah hong dingsak in. Hih misite phong voh ci mawk e. Pang dan. Hih misite phong voh ci mawk, ko zong preaching class, thugen class ahih ciangah, Jesu min tawh tho in. Maw. Khangnote kiang dawi na hawlkhiat nop uh leh African accent zang un. Tai pahpah uh hi. Na up kei uh leh TV evangelist teng en un ka ci in ah. In the name of Jesus. Ci maw. Ci in ah. Jesu min tawh tho in. Tho lo uh e. Ka siapa un ah, na mu hia? Khalamah a site zong no thugen theihna khawng tawh phot theih hi lo hi. Nang thungetna tawh zong phot theih hi lo hi. Pasian kha bekin a phot theih hi ci maw. Tua a practical ang theisak nuam e. Khanlawhna i cih mawk pen Ezekiel kiangah Pasian hong pai in ah, hih guhguakte thu pia ing a cih ciang Kha Siangtho huih ruah hong nung a maw. Guhte taksa hong nei a, thagui hong nei a, hong nungta pan hi. Pasian huih, Pasian bekin hong nawk kul hi maw revival pen. Pasian bek sep thei hi. Ei ut thu a i sapkhiat theih mawk zong hi lo. Aman hong piak leulau ding hi Pasian in ah. America pen no na hamphatna uh, na leitang kiat uh zong nuam ahi a. Ka kiveina teng zong nuamsa ka hi a, blue states te nangawn nuamsa veve ka hi ve. A hangin ko Australia pen very blue hi mai ka hi ve vaw. 40% le cih khawng bek Christian hi ta ka hi ve ua Australia. Biakinn kizuak in ah, zusai suak, bar suak cihcihte pen ko ka mittang ah ka muh, ka nuntakpih uh e. Khalam ah kikeu mahmah hi Australia pen. Hillsong te khong lang mindai ung ke lai maw. Planet Shakers te zong stadium dim zo nawn lo. Revival pen America, Pasian in a hun hun an America pen zong bel tel khin ni uh cin ah, no inn tual ung, na tual uh ung suakta ahih manin ah. England ah nidang in ah, England gam ah ordain loh, Anglican te in ah a phalna lo tawh, amau i certificate lo tawh thugen na phal lo uh e. Lungdamna thu, Puritans kici in ah, a piangthakte siangtho nuntakna zang ding hi ci a gen uh ciang, Anglican pawlpi a tampi in sang zo lo hi. Tua Anglican te theihpih loh, thugen a kiphal loh ciang, thonginn khawng a kikhia in ah, England sung amau vui phal nawn lo, England leitang a vui lo ding a ci ciang, John Wesley nangawn, Anglican ten England kumpi in ah, leitang a vui lo ding ci ciang, a biakinn sung a kivui ahi ve. Tuate a thuak zo nawn lo a, England khuathak sat ni in ah, Pasian kumpi gam a bang ding khua lam ni a cite, a na galtaina mun uh hi maw, America pen. Tuate na galtai in ah, Pasian na sam uh a, Pasian khanlawhna tawh hong buaksukna gam ahih man, Niall Ferguson, European te historian pa bang in ah, 2012 maw, 13 maw, The Rise and Fall of America ci zezen in ah, America pen a khantoh hun leh a kia ta hi ci gelh liang in ah, kia i sak ding ciang la hong kia khin lian lo, economic ahi zong, politics ahi zong, khanlawhna khat hong om teitei zel e America pen. Pasian in nusia het lo e ve America pen, tu kum 250 sung bang pen maw. In khanlawhna khat khit khat, a leitung pilsinna lam pan en ding leng kia mahmah ta hun cei cih ciang bang hiam khat hong kiphek kong cin hong khang kik zel e America pen. Nidang a lungtang phate vuak khak mahmah bang tum le tuk le zong tho kik teitei ai cia tawptawp na nang zo mai aw le cih ding hi le kilawm dan khat maw. Pasian in phong kik kik e America pen. Khanlawhna a tuntunna khua hi uh teh, hampha lua uh teh. Na hamphat lam uh na mangngilh lo ding uh. Ahi zongin ah tua khanlawhna pen i kep kei leh, Pasian in ah kum khat sim a khanlawhna bua samsam khol lo ahi a, hong buak le la lungdam hang, bua thei lo a ci lo. Ang Lai Siangtho i sim leh, Israel-te tangthu bang i sim leh, khanlawhna taktak pen khat veve hi ve. A hon a nawk in, tua zawh ciang mimal khawng a nawk in, hon a nawk cih bang hong om zel in ah, khanlawhna Pasian in hih pawlpi hong nawk hi no zong. Tua pen na kep zawh nading uh maw? I kep zawh nading in ah revival bek hi lo in ah renewal, renewal hong ci pak vua le. Renewal bel thei tek dih vang maw, mi kang gam a om tek i ciang a. Ei pawl pen no exit lamah hong tai lut cheucheu in ci dan deuh piante pawl i ciang maw. Ina, revival thupi kisai ken zong thupi sa. A yang Pasian hong phot ciang a, ei pen keu kik pahpah mawk i vele maw. Kem lutin nuamsa en nanin a tua zawh ciangah keu kik pahpah zel. Pawlkhat khat bang muhkhak ding a om nawn lo vengveng thei zel. Ung lawp kik ciang ua la hi mahmah sam lo. Ung lawp loh ciang ua zong sumkuang tui likhiat mahmah bang muhkhak a om ta kei lo thei. Tua bang i om loh nadingin ah bang kisam hiam cih leh renewal den a sawltak Paul in ah, nisimin ka khanglo den uh ci loin nisimin ka nosuak den uh ci. Nosuahna thupha Topan hih pawlpi ah pia hen maw. Kal simin ci lo ahi maw, nipi ni simin ci lo. Khanlawhna hong bawk khin, hong piangthaksak khin, hong khanglosak khin ahi ciang tua i kep ding dan pen, tua passion, Topa sungah nopsakna, daihna i kep ding dan pen nisima nosuahna tawh ahi ve. Nipi ni ngakte ta un ci lo. Kei nidang in ah mi na suang mahmah ka hi a, suang ding mah hi, Pasian letsong a piakte zahtak ding mah hi. A hang Lai Siangtho limtak kong sin ciang, aw Pasian tokhom lungmuang taka Hebrew laikhak a confidence maw, approach the throne of God with confidence maw. Lungmuanna tawh Pasian tokhom zuan un, Pasian hehpihna tokhom a cih pen. Kei zong Jesu hong si ta a, kizozo hi ci a, biakinnpi sunga kidalna puanpi kitam khia khin a, kek khin a, Pasian kiang ken a direct a a zuan thei hi ta ing a, bang hang kei second hand a kingah ngah lai ding maw? I telsiam hia maw? Kei Pasian tawh direct a ka kiho theih nading, a maipha ka ngah theih nading ka Topa Jesu in sihpih liang a, kei bang hang second hand tungah kingah ngah ding? Topa hiah om ing ei, hong hopih o maw. Nisimin hong nosuaksak o. A man pia ding pen in pia khin ta a, a Kha Siangtho zong kibawk khin ta leh nipi ni ngak zo keng, tuni in kiho ni Topa maw. Tun nang tawh kiho ni, nang tawh kithuah ni. Next Sunday is too long. Lord, I want you right now. I want you on Monday, on Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. I can't wait for next Sunday. But you could be everywhere. Meet me in my house now. Can we talk, Lord? Can we talk this morning? I'm opening up my Bible, Lord. Here I am waiting for you like, oh, Samuel of all, I'm waiting for you. Can you talk to me, please, Lord? Maw, you can do that in your room, young people. You don't need to wait for Sunday. He'll talk to you in your room. En nipi ni khawng ngak teutau, kem kik ding khawng ngak teutau. Sawltak Paul in lah nisimin ka taksa uh a teek hang maw, ka kha uh nisimin nosuak ci. Kei nidang YWAM ah Pentecostal organization, leitung a khangno organization lian peuhpeuh kum 5 val sem ka hih manin ah, inn lam kong pai kik ciang, tua nuamite tentan va kahnate ah maw, inn lam kong pai kik ciang a lamdang ka sak mahmah. Tua ka om sung ka muh loh pen, tua ka om sungah ka muh pen bel ahih leh, mi kei maw, kum 30 gual, 20 gual ka hih lai-a ka khamit dan pen tun ka ngaihsut ciang zum phial ing. Tun bel Topa tawh kinai thuah ta, ka teek semsem le Topa tawh kinai semsem, nuam semsem ci. Ina, en tuate hong enge maw. Ko ka mentor pa mah a la deih pen, the longer I serve him, the sweeter he grows maw. Amah na sawt ka sep semsem le amah khum semsem ci. Inn lam ciah a khangham khin pawlkhat, ei zong no khan gual i la in lawp mah hang e, cin keu ngem ngam pong uh e. Hih pawlpi ah tua bang Topa nung omsak kei hen maw. A tua hat kei hi bek le phamawh lo. Ei zong no gual hi lai hat mahmah le lang in cin. A tua thu zong la ngen nawn lo. Mi in lah a teek ta dong mah uh Topa tawh kithuah ngaungau nuamsa maw. Ko pawlpi a Lamka CBA bang a Pi Sial Sing ka cih khat uh om in ah, a theite ding khualzinte nih Pu Kai Mang nu pen maw. Zingsang nai 3 sima biakinn a thungen a pai hi. Piadaten tuah tuam khat kem, aman tuah tuam khat kem hi. Aman tuah tuam khat kem. Hih OC ciahpih ding ka ut un lang pai ding. Biakinn thak huang ding tawh ai cianga maw. Aman zingsang nai 3 sima guah zu ta le bang ta le amah thungen a biakinn tung hi ziau. Amah bek a ngen hi ziau. Khangno pawlkhat in lau ding cih sim de. Kei bek pai ngam keng. A sih ding cianga mopuan hong silhsak un ci mawk e. Zipipa Topa Jesu in kei hong la ding hi ta cia. Mopuan tawh kivui ei ve maw. Kum 90 hiam khat a si. Min upa semsem ko ka zipipa tawh kituak ding hi ta ci. Upa semsem keu semsem maw. Tua dan ding hi lo. Sawltak Paul a si dek ta hi ei, a si dek ta. Korin nihna gelh ta. Ahi hang thonginn sung a om a ka khutte na, ka khete na thang, ka kha no suak tektek hi ci. I upat tektek le i kha no suak tektek ding hi, papite. I upat tektek le i mit naupang tektek ding hi lo maw. I upat tektek le i kha no suak tektek ding hi. A telsiam dingin. A kuamah tek. Tam gen lo dah mai ni. Na. Lamka ah kum 70 valten niang dawn khawm uh a. Ki upa lele i mit naupang i kha ci mawk uh a maw. I upa thang i kha i aw naupang ding. Topa Jesu in ah note pen Pasian tanote na hi uh ci. Pasian putekte na hi uh ci ngei lo hi ve. Pasian nupite na hi uh ci ngei lo. Pasian tano. Topa kei na tano hing, na ta bangin hong kem in. Ta in pa it bangin, nuai it bangin hong it ing a ci den dingte hi a ngei maw. Pasian putek khawng na na hih sawm mawkmawk kei un la. Pasian tanote, the children of God hi a ngei ei. Bangzah ta in i upa zong. Tua man khanlawhna Topa nung bua hen, khanlawhna thupha. Nisimin no suahna thupha hong pia hen maw. Tua gel gawm khawm thei leng bel. Topa ompihna tang den ding hi ve. Tua ahih man a khanlawhna bekbek lawp kei ni, nisim no suahna zong lawp ni maw. No suahna thupha zong nisim ngen ni. Nuam hong sa lo kha ing in ah. Ci se se. No, nuam na sau tam bel thei keng, ken nuam a sai photphot kei. Revival le daily renewal ka ci a. You cannot live in America on manna your parents gathered in another country. Na nu na pate un ah Kawlgam ah, Malaysia, Delhi ah a top uh manna tawh America khangthakte ei nungta thei lo ding hi ve. En nisim i manna ding America i kitop tawm kul hi maw. You got that, young people? Can I come again? Can I read again? You cannot live in America on manna your parents gathered in another country. You cannot do that. You need to gather your own manna daily. You cannot store it for tomorrow. For tomorrow, you gather tomorrow. You know why God does that? Because He want to meet you fresh every day. Pasian in a fresh a nisim hong mu nuam ahi ve, tua hang a manna a zing ciang a dia kholsak lo ahi ve. A lui dan in hong kithuahpih nuam keng, tuni a thak in a maw, a fresh sinsen in kithuah ni a ci e Pasian Israel te kiang. Tua mah ei zong a lunggulh ahi ve Pasian in a. Khanlawhna le no suahna thupha. A nihna ding in a. Hiah Korin nihna a lian 10 a neu 5na, ka ngaihsutna khempeuh uh Topa Jesu Khrih thumang dingin ka zo dikdek uh a, thong ka kesak uh hi. Make every thought captive ci liang maw. Ung zau o hehpihna tawh. Topa Jesu in ah, na Topa na Pasian, na lungtang, na thahatna, le na lungsim khempeuh tawh na it ding cih hi. En i khenkhak zel pen, lungtang tawh it mah hang, hiam kei ni. I thahatna, i piakkhiatna tawh zong it mah hang, hiam kei ni hang, i lungsim tawh it lo zel hi ve. I pilna khempeuh, i khuakin a sep theih khempeuh tawh zong i Topa kantak ahi ve. Amah thu kan kantak, sut suttak ahi ve. Ahi hang en pen i lungtang bek tawh it sawm, I hatna bek tawh it suam in, i khuak pen leitung a ding a pian Pasian a ding pia lo in ah, Pasian a dingin khuak pia zek om leh khami kei khong ci nuam lai i ven. Ang Topa Jesu in na khuak un na lungsim khempeuh tawh zong it un la, na lungtang khempeuh tawh zong, na hatna khempeuh tawh zong it un ci. Khen un ci lopi. I khangthakte kei deihsak maw? Pil tung pil nuai nong pil uh hen la, khami tung khami nuai nong khami leu ka deihsak dan maw? Khen kul lopi tua. You don't need to separate between spirituality and the life of the mind. They can go together. They are both made by God. Pasian in a nih a bawl hi. A bawl lai a hoih hi a ci hi Genesis ah. I khen kul lo. Nak khen lo liang i hih man. America te zong a taktak a, ei Lai Siangtho bu 66 Pasian kammal hi cih a lenkipte i gual lelh kipatna pen maw? Khanlawhna masa America, The Great Awakening masa le nihna Jonathan Edwards te hun tan ah Christian khanlawhna pupite pil cih tak pil uh e. A pilkhiat zian dan hong gen ning maw? Tua Zamthawn in hong bawlsak pen kikoih kha level lo i ding hiam maw? Koih kha kei ing in ah. Nunga ko Wheaton ah, Jonathan Edwards khong, a man khong a laigelh masakte khong, a paper luite khong va en e. Amah ka hero khat ahih ciangah metaphysics pen ama hoih lua ahih man. Khanlawh nading a Pasian in a zat hi, Jonathan Edwards pen New Hampshire ah. Tua pan khanlawhna America hong kipeh ziahziah hi. Nakpi tak a khanlawhna om. Ahi zongin ah, a sawt lo ciang a upapa khat uh tawh kiho thei lo in, a upapa in amau congregational siate in ah pawlpi uk lo in ah, mipi in a ukna pawlpite a om kha ahih man. Tua upapa in hawlkhia hi, a pawlpi pan. A hawlkhiat ciangah Princeton University te lungdam lua un president ding a la lian uh ei ve. Pasian in America khanlawh nading a zatte maw? Pil cih taka pil. Pastor pan a tawp lian le Princeton University in president ding a nget pahte ei ve. Tua bang khangthak Topa'n hong pia hen maw, ei zong hih lai-ah. Ko seh dah ni, Topa'n tua bang khangthak hong pia, ngen zaw ni Pasian kiang. Pil cih tak pil, khamit cih tak khamit. Edwards dan maw, Jonathan Edwards dan. Khanlawhna masa nihnate tua ci lai hi ven, a thumna, lina, ngana khit ciang a lungsim lam uh hong nawlkhin un ah, a lungtang bek uh hong buaipih uh ciang a bang thu hong piang hiam cih leh, Khristian a pil luang om nawn lo. Thunget bel hat mah uh ei, hat ding mah hi. Ang Khristian pil luang om nawn lo ciang Unitarian kici, Topa Jesu Pasian ahihna um lo in ah, Pasian in ah Philippi a lian 2na bangin a thawhkik ciang thu vangliatna a piak pat hi. Topa Jesu pen Pa Pasian tawh pumkhat hi kei a ci Unitarian te tawh Princeton khawng, Harvard khawng, koi khawng ah, Rice University khawng ah Khristian ten a phat, a patsa vive university te ah debate hong nei un ah, ei a te a pilna na om nawn lo ahih ciang a, zo lo uh ahih ciang a, a zawh lo uh ciang tai in university te Unitarian ten uk ta ahih ciangin ah, ei Trinity um ten zo nawn lo ahih ciang ci-in ah, amau i Lai Siangtho sangin tek hong pan uh e. Tua pen bang hanga hong gen ka hiam cih leh, tua dan a university pan hong taikhiat uh ciang, Unitarian te zong Pasian um lote na zo lo leuleu ahih man, Pasian um lo tengin university Ivy League teng uk a, tun na nainganzi uh leh na sipuai uh a sempi ding teng Ivy League a pai kul a, Ivy League a pai uh ciang Pasian deihna lo tawh kituak lo ngaihsutna vive hong nei uh e. A taktak a en Pasian deihna tawh kituak a Khristian ten university patin a mansuah hi ve America. Tua hang a sociologist te, Christian sociologist te kimuh ciang bang danin university i la kik thei ding a, how can we take back the Christian university a kici e. Tua hang a i lungtang tawh Pasian it, i lungsim tawh Pasian it a kisap dan American evangelical ten a hihkhial lian penpen ahi ve tua. They have lost the Ivy League university because they focus only on loving God with the heart and with your strength, not with your mind. But God called us to love Him with our mind and our heart and strength maw. I lungsim khempeuh, i lungtang khempeuh, i thahatna khempeuh tawh a it ding hong sam Pasian hi. Tua it zo leng, i lungsim teng amah pia leng, i ngaihsutna teng amah pia leng, i lungsim Topa'n hong luah leh depression zong om lo tuam ding hi. Anxiety zong om lo tuam ding hi. Stress i cihcih ni loh zong om lo tuam ding hi. Maw le, a luah lo ding tam in a luah luat ciang, a om lo ding tam a om luat ciang ei ve i cih mawh zel. A ban a pai ni in ah, ken nuam ka sak hang zan tawntung tutpih zo kei kha leu cin. Korin nihna a lian 4 a neu 7 ahi zongin ah a lian 5 a neu 4 khawng na sim uh leh, dena i simna munte ahi zongin ah, a lian 7 a neu 1 pen ah, tua ahih manin ka hong it lawmte aw, pumpi le lungsim a ninsak theite khempeuh panin kisiansuah in Pasian zahtakna tawh nungta in siangtho sinsen in om ni ci-in ah, Mikang Lai Siangtho a na sim uh leh bang na gen ding hiam cih leh, body and spirit ci ei ve. Taksa le kha a ninsak theite pan kihemkhia ni, a siang sinsen in om ni ci. Limtak kong ngaihsak un maw tua pen. Kei zong vak kong kisin ni ngei maw. Stage zong gol veve ai ciang. Statue la hi sam lo i ciang maw an ding. Sawltakpite hun lai, Johan-te, Paul-te hun lai-a upna man lo heresy kici khat na om e. A tampi om hi, tuate la khat na om e. Docetism kici na. Tua pen bang hiam cih leh Greek-te kiang pan hong pai hi. Kha thu bekbek hoih hi, taksa thu limlim hoih lo hi. Maw. Tua ahih manin a Topa Jesu nangawn phantom, a lim bang bek a hong pai hi a, mihing bang a hong pai lo hi. Mihing dan taksa hong nei ahih leh amah zong mimawh hi mawk ding ahih manin ah man lo hi. I muh dan a mihing a bang bek hi, mihing takpi hi lo hi ci ei ve. Tua pen Johan in hong dawng kik ei ve. Johan masa, ka mit a ka muh uh, ka khut a ka lawn uh, an ka nekpih uh ka Topa Jesu ci ei ve. Taksa nei mah hi a cihna hi. Maw. Tua hangah Paul in zong kha bek a na siangtho un ci lo. Kha le taksa na siangtho un. Na pumpi uh Pasian biakinnpi hi. Na kha uh Pasian biakinnpi ci masa lo, na pumpi uh ci. I kha le i taksa i khen ni lo in ah, i deih loh tampi hong tun ding ahi a. 2018 ah hih America research kibawl pen a bang mukhia uh hiam cih leh, parents' religious hypocrisy a leading factor in atheism. America Pasian um lo a tamzawte in bang hang um nawn lo hiam, Khristian innkuan a khangkhia napi Pasian limlim um nawn keng a cite, bang hang a um lo hiam ci a kikan ciang pilna hang hi masa lo in ah, nu le pa kineih khemte hang ci liuleu mawk ei. America, parents' religious hypocrisy, biakinn a om dan uh le inn a om dan uh kibang lo. Mawtaw sung a om dan uh le a pusuah ciang nuih dan kibang lo cihna zong hi pah e. Maw. Khat veivei i hamphat dan i taten ciamnuih khawng ang bawl gawp lo maw. Tulai bang TikTok reels khawng ang koih khak dih lo e. How my Asian parents go to church. They will fight in the car and smile with the church community. Biakinn sungah, mawtaw sungah hong kitawng ding uh a, biakinn sungah hong nui ding uh hi cih khong idea ang piai lo ka hi aw, naupangte reels khong bawl mawkmawk kei un maw, TikTok reels khong lo kha ding na hi maw. I taten maw, limtak hong ngaihsak le uh cin, phone khang a nungta ta uh hi. Bang cihnopna tua? Hih khangte pen a taktak a social psychologist ten kum 2000 khit nung a piangte pen a thei taktak ki-om nai lo hi ci mawk uh hi ve. A phadiak 2007 khit nung a piangte maw. Bang hang hiam cih leh iPhone, iPad cihte tawh a piang khawm masa amau bek hi pan hi ci e. Mihing khang thu ah. The first type of human beings, the first era of human beings born with smartphones and iPads maw. Ahih ciang amau bang dan hong hi ding hiam cih pen kitel taktak nai lo hi ci. A hang a kitel khat bel maw, zakna tawh kalsuan lo uh ahi ve. Muhna tawh kalsuan uh. Screen tawh khangkhia phot uh hi phot ahih ciang a. Nidang rock la khawng ngaingai na om uh leh, ei zong tulai kipapi ta ahih ciang a. Tungnung nang kong cih nai lo maw, na kizep phawk pian khen maw. Nidang mawtaw khawng hawl leng rock la kingai in a, kici thei e maw. Tun mawtaw tuang. Ahi cih pen bel zongsang lai. Ang i mawtaw ngaih, i la ngaihte pen, "The wheels on the bus go round and round," cih khawng hi ta e. Cih khawng a tuang in a, nunglam khawng en zel. Metman khawng bulh. Min tuate innkuan kiroksak se ci ei a pen, "Are we there yet? Not yet," cih khawng hi maw kei ciang. I rock dan pen hong tuam mahmah ta maw. Bilipi cih khawng ei ciang a ei a te pen. Naupang neiten telsiam lel ni uh de maw. I tate screen tawh hong khangkhia ta. Ei tawh kibang nawn lo, ei pen zakna, ei a pen internet zong kul lo. Tulsa tengin zong, Chicago kingai teng zong na theihsa uh hi. Maw. Kua le kua kihel cih zong internet zong kul lo, i telsa hi. Ei a pen data zong kul lo. Word of mouth maw. Kam tawh pen 5G sang zong a hat zawi ziau ta ei a pen. Z, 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 a ci mai. Ko ka innkuanpihte khat uh zingsang tho baih thei lua in, ei thawh ciang mang ciah kik zezen ta in. Zan nitak kuate kitawng a le, ci le amah gen ding a lawm mahmah ta. Amah zingsang tho baih in ta den teng kai khawm a khuasung a vak hi ta i ciang maw. Khua khat ta in tua bang khat ta kinei e, no na nei kha uh e tua bang. A nawngkai mahmah pen maw. Pawlpi khat ta in zong tua dan pian khat ta kinei e. Ta den khempeuh a kaikhawm nuam deuh se khat maw. Tua zong a phunphun deuh se khat, tua zong a heh thei mahmah lo khat ci khong a kinei tek se maw, kei a lamdang mahmah pen khua khat peuhpeuh a maw. Ei a pen zakna hi. Tua le tua kingai ci viu maw, hi ci, ei ta kisai lo pi khen. Ai hang i tate pen muhna tawh hong pai ta. Amau zakna hi nawn lo. Screen tawh khangkhia ta uh ciangah a muh bek uh a um uh hi ta. En tuate upna bangci piak ding? Daihna Pasian nei i kici leh ka nu le ka pan daihna nei uh hi ve aw. Lungdamna Pasian i ci leh ka nu le ka pan lungdamna nei hi ve aw. Haksat a tuak phial zong aw, a lungdamna uh bei thei lo hi ve aw. Itna Pasian i ci leh ka nu le ka pa ki-it dan, ken zong tua dan zi pasal deih ing ci ding uh hi. Tua hong muh kei ngeingei uh leh maw, hong taisan ding uh hi Pasian. Belhtaksa lo ding uh. A kammal ding uh zong zakhol khing hi. You guys have tried it. You guys have tried the Christian God. It's not working, hong ci ding uh hi ve. Christian-te Pasian na na try khin uh hi na, zatna om kei, inn sung en veng ci ding uh hi ve. Tua hanga America, parents' religious hypocrisy, a leading factor in atheism ci e. Nu le pate kineihkhemna, Pasian uplohna a khangsak penpen hi America ci. A hang ko Lamkate khat. Ya, America i Pu Trump hat het lohna state khat ah, nainganzi zong bang ahi zongin a Christian vai het lo a a paina state khat ah university va kah hi. A sangsiate Pasian um lo vive phial hi. A hong pai kik ciang kum 10 dektak val khual a zin khit hong pai kik ciang, ko kiho vei dan a coffee sai a ki-interview in, nang bang hang Pasian um teitei lai na hia ka cih leh, na sangsia tengin la um lo a, nang sang la pil zo a, nang bang hang um teitei lai na hia ka cih leh, inn kong ciah kik holiday cianga, ka nu tawh ka pa tawh thu ka nget khop uh cianga, ka nu le ka pa a ompih Pasian pen a nial thei lo hi veng aw ci. Aw, ung en ding uh hi ei. Ung en ding uh hi ei. A saksak uh, a gengen uh la amau nuntakna om hia? Cancer a neih uh ciang a lungdam lai veve uh hia? Mawtaw a tuahsiat uh ciang lungdam lai veve uh hia? Nu le pa kitawng kha thei mah hang kimaisak pahpah uh hia? Maw. Hih khel om thei mah ahi zongin a kithum pahpah uh hia? Ung en ding uh hi, amau etna tawh khangkhia uh hi ta i cianga. Screen tawh khangkhia uh hi ta i cianga. I Pasian a muh theihna uh pen ei a screen suak ta hi. I pilvan kei le maw, a taktaka i sunga omdan lianlian a puang kilangkhia hi ve. En pen, kei a sunglam a khami mahmah, a pualam zong en sese kei vua ci mah. I sung, a sung omdan lianlian kinungta i lele a taktaka a pualam maw, a sung, i kizep dan tek zong a sunga i lungkim mahmah ciang biakinn a kizuan e. Nupi teng zing ciang, papi teng tavuan hong pia ning maw? Bangzah vei a suai ni kong laih na en un maw? Ko tulai Mizo gam pan suai ni kong tungtung ahi cianga, pawlkhat in suai khi tawh suai tau tawh hong thuah lai cianga ken bel Faro zite bang tau ce a ci kei ve. Egypt gama Faro zite mahmah bang tau ce a ci hi na. Lim phatang kizep lian uh pen. Potiphar zi hong hih loh ding uh thupi ve maw. Ina. Lungkim tak mah limlangah i ki-et khit ciang kikuan khia tek hi mate. A pualam pen a sunglam dandan hi. Pawlkhat bang mi pawi na red light ah kinuh man lai maw. Ahi ciangah a sunglam bek en un la pualam en un, en kei un cih pen zuau hi. David a lungtang ka en a cih pen maw, a sanggamte tun sang bang a sang lo a tha let loh hang a cih thu hi na, a gamtat hoih le hoih lo a gen hi lo ei ve. I sungah om bang hong gahkhia hi a pualamah. Hih pen maw, junior job in hi e min. Na khuavengte uh hi, Canada te hi. Pasal ei ve. Sangmuan in, wo. Ka lawm nungak pawlkhat tawh zong kisun ei ve hi pa. Ahi hang aman ni khat gamlak a thu ngen in ah. Thu ka ngetnget leh ka sungtawng pan Pasian in nang numei hi teh hong ci. Ina numei pastor dinga kong sap hi hong ci. Tua ahih manin ah kei transgender pastor hing. Pasal in piang ing a heng zong tun numei hi ta ing a ci ei ve. Canada pastor hi ei hi. I pilvan kei le maw. Kei bel a sunglam a khami a pualam bel phamawh lo i cihcih maw. A na cihcih, a na cihcihte hi ciang ei ve tawp hong pen. I kha a man le a pualam hong man ding ei ve guai. I kha Pasian tawh kizom ahih leh i taksa zong Pasian tawh kizom ding hi. I kimawlpih thu pawlkhat pen ei sang minam a na khangto baih zawten tuak khin uh a, hih ciang tung uh hi. Ei bel Topa'n hong tungsak kei hen maw. Hun nei lai, hun lap lai hi hang. Ka kha aw, Pasian phat in, ka taksa aw, zui pah lian in maw. Ka kha aw, Pasian kiang kiko in, ka taksa aw, na kam zang in maw. A kiton ding, a kizui ding e. Tua mana i khen loh ding tam i khen luat man. Khanlawhna le nosuahna khong khen kha. Khen lo ding khanlawhna la lenkip ding, nisim la nosuak leng maw. I lungtang khempeuh tawh Topa it in, i lungsim khempeuh zong Topa pia leng. I kha khempeuh tawh Topa it in, i taksa tawh amah zui leng. Screen khangah hong khangkhia ding, i taten hong en ding a. Pasian tampi lakah ka mama papa Pasian mah ken deih pen ing. Amah bek mah in kei hong tonpih zo ding hi, hong ci theisak ding hi. Tua bang khang a lam zo dingin a mimal kim Topa'n thupha hong pia hen la, zing ciang kimu kik ni maw, lungdam, Topa thupha.